Léif Kolleeginnen a Kolleegen, sou wollt ech schonn ëmmer eng Kéier e Speech ufänken. Dat hätt ech dann heimadder gemaach, well Gewerkschaftler, Gewerkschaftler sinn och fir mech e bëssen e Virbild, well et Leit sinn, déi sech asetzen an déi sech net alles gefale loossen an déi opstinn, fir hir Meenung ze soen. A meeschtens eben maache se dat net an hirem eegenen Interessi just, mee fir eng besser Gesellschaft. An deem Sënn sinn d'Gewerkschaftler fir eis alleguerten am Fong Virbiller. An ëm dat geet e bëssen en Hommage an dësem Stéck, wat ech iech elo sangen, wat den Titelsong och ass vum Andy Bausch sengem Film iwwer 100 Joer fräi Gewerkschaften zu Lëtzebuerg. 100 Joer, dat sinn op d'mannst 4 Generatiounen. An ëm d'Generatioune geet et och am Lidd. Besonnesch ëm dat, deen Asaz, deen déi Generatioune virdrun fir eis ginn hunn. An ganz oft war déi Astellung do, Mir maachen dat, fir dass et eise Kanner eng Kéier besser geet. An dowéinst hu mir och elo e Wuelstand, an deem mer kënne liewen. Eng luewenswäert Astellung, awer och e bëssen eng traureg Astellung, well déi Leit op villes verzicht hunn. An am Fong misst jiddereen am Fong kënnen a sengem Liewe glécklech sinn an net nëmme fir seng Kanner schaffen. Well zum Beispill am Fliger, wann d'Oxygénsmaske gefall kommen, da muss een och fir d'éischt sech selwer emol de Mask undinn, ier e kann deenen aneren hëllefen oder senge Kanner hëllefen. A sou soll et och am Liewe sinn. Vollekslidd nennt sech dat Stéck hei an et geet ëm, wéi gesot, Leit, déi sech asetzen an der Gesellschaft, mee och ëm dat, wat haut ass. Well haut ass et vill méi eng komplizéiert Gesellschaft an de Feind ass net méi esou liicht z'erkennen an de Patron ass kee méi, dee sech d'Fangere selwer knaschteg mécht a kee méi, deen een zu Gesiicht kritt am Alldag. Dofir ass dat vill méi schwéier haut a mäi Respekt och fir all déi Gewerkschafter, déi sech haut asetzen. Maach wéi d'Leit, da geet der wéi de Leit, sou sot mäi Papp an huet et um Stierwesbett bereit. E Liewe laang geschafft, fir datt et eis sollt besser gon, dat war seng Aart a Weis. Ma säi Schweess a säin Asaz waren um Enn dach just fir d'Kaz. Vum Gléck krute mir just amplaz an der grousser Maschinn seng Plaz. A sou geet dat an engem Stéck, déi kleng Leit brieche sech de Réck. Firwat hu si net wéi déi Déck och schonn elo Recht op hiert Gléck? Ech looss mer näischt méi son, näischt méi son, well ech won opzeston, de Bak opzedon, net just schaffe gon, ze ma wat si son, wat si son. Ech looss mer näischt méi son, näischt méi son, well ech won opzeston, de Bak opzedon, net just schaffe gon, ze ma wat si son, wat si son, wat si son. Et léise sech d'Generatiounen of. A schaffe sech net erop, ma éischter erof. A schweessen zu Milliarden, 't ass eng Schan, fir ëmmer manner Leit ëmmer méi räich ze man. Anscheinend ass d'Kris an der Schold, de Patron seet, hutt nach Gedold, ma kee kritt wat e kréie wollt, mol net dat wat e kréie sollt. An d'Scholde briechen eis d'Genéck, mir schaffe just nach fir déi Déck. Och vum Paschtouer sengem Gléck kréie mir réischt nom Doud e Stéck. Ech looss mer näischt méi son, näischt méi son, well ech won. Opzeston, de Bak opzedon, net just schaffe gon, ze man wat si son, wat si son. Ech looss mer näischt méi son, näischt méi son, well ech won, opzeston, de Bak opzedon, net just schaffe gon.